czasach PRL-u nieprzystępny ryj, w 90 latach obiektyw zdychnieniów i plac do jacigome aspirowele, a dzisiaj często krytykowano, uznano za tonąco w kryzysach i wymówiono ze zgardą cywilizacjo z opadu. Czym tak płeprawdze jest mej parta? I jako przyndność zdzienają benety cywilizacje albo butenni, łetym dzisiaj w gorący kawie w Kasiebej Świat. Adam Hybel, rocia baro serdeczno, ale na początku weklarowani woźnej rzecie. To nie jest historyczny wekład, bo ja nie jem historyk i to je baro sieroci zagadnieni te łepisani tego w jakiejś krótkiej formie by było praktycznie niemożliwe, ale jeżeli waju interesuje ta historyczna perspektywa tego, czym jest cywilizacja z opadu, to dejta z nas w komentarze, rocimy historyka, który nam to weklareje, a dzisiaj my się skupimy na tym, co dla naju praktyczno znaczy ta cywilizacja z opadu, czym ona je, jaci wortnosce jej przeswiecywają i czy w tej aktualnej sytuacji geopolitycznej te wortnosce mają jakieś znaczenie. To jest tema dzisiejszego dzyleka. Rocia bardzo serdecznie do wspierania naszego karnelu Kasiebej Świat, przede wszystkim do subskrybowani, do dawani pajów w górę, komentowani, przez to posieżywo są nasz sik, a do tego też, żeby naju wspierać na Patronite. Krócech nowa historia. Amerykański politolog Samuel Huntington wyróżniło tam cywilizacja z opadu i wskazywał, że ta cywilizacja zaczęła się rodzić w 8 stuleciu naszej ery. To znaczy, ona jeszcze nie uształtowała w tym czasu, ale wtedy się zaczęło uształtować znanci, które ja zbudowały. To są znanci tacy jak te z antyku sygający, to znaczy rzymskie prawo, grecka filozofia, ten grecki pochwotowy aparat i chrześcijaństwo. W naszym wedowku to jest katolicyzm i później też protestantyzm. No i to są te rzeczy, jakie zbudowała. Ale do tego cywilizacja z opadu zbudowano je na indywidualizmie i ta idea jak libertarianizm mogły powstać leno prawie w cywilizację z opadu, to jest ta podmiotowość jednostki, że człowiek jak na jednostka ma swoje prawa. To wychodzi z chrześcijaństwa, gdzie Jezus Chrystus umarł za grzechy każdego człowieka, nie bluz wysok urodzonego i później to tak kształtowało myślenie ludzi, że doszło też do takich sprawów jak na przykład prawa człowieka, które też powstały prawie w zopadnej cywilizacji. Ale to nie jest leno ta jednostki, ale to jest też ta małych grepów ledzy. I to jest bardzo ważna kwestia, do jakiej banda pora razy wracał. To są samorządy. Ale nie samorząd terytorialny, to znaczy, że już w wstrzednich stolecach jakieś miasta miały swoje prawa, miały swoje radze która była wybierana w jakiś demokratyczny mytel. To nie było, że król decydował, kto rządzi tym miastem, ale to miasto samo sobie wybierało reprezentantów. I to też są tacy samorządy rozumiane jak samorząd warkłewi na przemiar. To może być gildio, która pileje tego, żeby jeśli komuś na przykład zdrowie nie pozwoliło robić, to żeby go wesprzeć, żeby gdowę i sierotę wspomagać z tej warkłewi grepa, żeby też jakoś wspierać ta konkurencyjność zdrową, żeby ustaliwać pryzę, to jest taki interwencjonizm gospodarczy. No i taką pozostałostą na kasiebach tych gildiów są masiopereje. Na Nordze, na Ilszczym Półestrowie, Reboce są zrzeszone w takiej, możemy rzec, gildie. To prawie jest też element charakterystyczny dla cywilizacji z opadu. No i w końcu są też tacy, możemy rzec, religijni samorządy, to znaczy klosztore, to znaczy grepy ledzy, które decydują rzec wedle jakichś tam wortnosców. I te samorządy to jest rzecz kluczowo, jeśli idzie to, czym jest Okcydent, czym jest cywilizacja z opadu. Musimy tu jeszcze nadcinąć o jednym udziałem, o historyku Feliksu Konecznym, to jest polski udziały, teren też wyróżniwał cywilizacja łacyńska, do jakiej my należymy, ale też cywilizacja bizantyńska, która prawie pochodzi z Bizancjum, z tego ustowego cesarstwa rzymskiego, ale tu ta cywilizacja sygała też na przemiar do Niemców. Czym ona się różni? W największym skrócenku od naszej łacyńskiej cywilizacji ona się różni tym, że tam prawo, ważna jest letra prawa, a nie duch prawa. To jest jedna z kwestiów. Druga kwestia to jest, że nie ma oddzieleni
religijny głeziecy łed świecci głę, ale nie na zasadzie, że religijno władza rządzy w świecim, ale na odwrót. To władza państwowa wskazywał władze religijne, co nam ogadac, jak nam nauczywać. Kwel nas to jest niedopuściwalny, tak jak kwestiu nimły, że wiemy, że w praktyce to rozmaice westrzy w rozmaitych krajach, ale tak odeja, taci założeni jest, że kwestiu nimły, że decydować o tym, co się dzieje w władze politycznej, ale też władza polityczna nie może się mieszać w sprawę kwestii, bo mamy welnota weznani. W cywilizacji bizantyjskiej tego nie ma, tam jaci je państwo, tako je religio i to, co przejawiało przez cezaropapizm w czasach dawniejszych. No i jeżeli te kwestie, które tam są, to jest to, że człowiek jest podduny ty schierarchizowany władzę i nie może się zrzesiwać w taci niezależny, samorządny elementy. To znaczy tam nie byłoby prawie tych gildiów, tego samorządzeni ale wszystko idzie od górę. Tak są różnią te kwestie. No i tu następna kwestia, dokądka sygo cywilizacja zapadu. Jest takie powszechne myślenie, że ona sygo tam, gdzie są gotycki katedry. Bo my wiemy, że gotyk to jest taki baro europejski styl i tam, gdzie widzimy te katedry, tam my wiemy, że to jest europejska kultura. A jeżeli są jakieś kopuły, no to jest jakiś orient. No i tak niektórzy myślą, ale profesor Henryk Samsonowicz, mediewista, wskazywał na inną rzecz, ważniejszą wedle niego, to znaczy nie tam, gdzie są gotyckie katedry, ale tam, gdzie są miasta na magdeburskim prawie. To jest ten plac, gdzie sygo ta zapadna cywilizacja, bo inaczej ona by sygała bluz do Wisły, bo dali za Wisłą na ust nie mają gotyckich katedrów. Jakieś elementy gotyckie w architekturze są, ale takich katedrów typicznych nie ma. No i tam by sojusz podkuncił. Ale tam są miasta na magdeburskich prawach, one są też na Ukrainie. Tu krócechno rzeczy małe tym, jak to je. Miasta przódy miały swoje prawa, osobliwie jak były prywatne, tak jak Wejro, wołecim Adam Lubecki godu w jednym z naszych dyleków, gdzie miały Wejrowie, Neustadt, Godele. Tak czy inak te magdeburskie prawa, no to były prawa takiego samorządu, niezależne od władzy króla, czy jakiegoś innego władcy. I te miasta powstawały też tam, gdzie była zdesuntkowana ledność mongolskich na jachunkach, też na terenach dzisiejszej Ukrainy. I tam, no, żeby odbudować ta infrastruktura, to gospodarci i spoleznowi rzeczy, trzeba było stygnąć ledzy z Butna, a ty ledzy jak tam jachele, no to oni chcieli mieć gwarancję, że tam bardzo ich obowiązywało istne prawo, jak tam skąd oni są przejachuny. I oni wtedy na tych magdeburskich prawach sto wiele te miasta i Ukraińcowie byli bardzo mocno do nich przerzesioni, co cię tu ma w płewiesce z 2023 roku Jerzy Stępnia, jednego z ojców terytorialnego samorządu w Polsce, a ta wypowiedź możemy przeczytać na stronie miasta.pl, to jest strona internetowa Zrzecie Polskich Miastów i on tam wskazywał na to, że prawie to przeniesienie do magdeburskiego prawa było tak mocne ku Ukraińców, że jej caryca Katarzyna zlikwidowała to prawo w Kijowie, magdeburskie, to później wnuk Aleksander musiał to prawo wrócić i nawet postawili tam sztatura magdeburskiego prawa, tak? Ukraińcowie są do tego prawa, a przez to też dodaje samorządność przewiązany, jak wskazywał prawie Jerzy Stępień. I to pokazywało, że Ukraina jest takim krajem, teren dzieje się od lat też zapadne cywilizacje i stąd nie dzewuje nas to, że w tych geopolitycznych rozgrywkach oni baro cygną na zapad. Oni chcą być należnika Europejskiej Unii, chcą przenomnie jako zbec zrzesiony z NATO, żeby mieć gwarancję obronę przed Rosją i oni też widzą, że we większym ludzi se nie chcą do Rosji, co też nikogo nie dzewuje przy tak zmasowanych atakach też na cywilów ze strony Ruści armii. No i to pokazywa nam ta cywilizacyjna różnica, która jest fundamentalna. Ale ktoś może rzec, no dobra, tam magdeburskie prawo to jest setki lat do wschodu, ale dzisiaj w taci Ruści Federacje też są terytorialne samorządy. No.
Chcemy się temu przestrzec. Po upadku ZSRR faktyczno było tak, że te terytorialne samorządy powstawały i miały już swój budżet, nie były plus jakimś tam doradcim Ergana pod panowaniem komunistycznej partii, ale to były po prawdzie już samorządy, które miały jakoś tam decyzyjność, jakieś kompetencje. Ale jak czytamy na stronie Ostrzątka Wschodnich Studiów, tam jest artykuł Miłosza Bartosiewicza po anielsku, to ci Putin doszedł do władzy, to zaczęło się centralizacja i te łebyndy administracyjne, te miasta zaczęły zastępować burmistrzów wybieronych drogą welację, gdzie prosto obywatele mający welowne prawa mogą dać krzyżyk przy swoim kandydacie, było to zastępowane administratorami, które są wybierane na drodze konkursu. I te zmiany do 2014 roku były na tyle znaczące, że z 75 rechlejszych placów, gdzie prawie były wybierane mylowe władze samorządowe, leno 19 stało. Przede wszystkim we większych miastach tam już decyduje centralna władza. No i ktoś może rzec, ale co to za różnica? Czy on jest wybrany konkursa, czy tam welacją, jak to jest dobry gospodarz, no to bardzo dobrze rządzą. Nie, tu różnica jest po prawdzie fundamentalna. Bo to jest tak po prawdzie wedle mnie drżeń tego cimie cywilizacji zapadu. Samorząd to jest tak, tu są ledze, tu wybrany przez nich samorząd, skierowany w stronę centralnej władzy. I when godo do centralnej władzy przekazywające łela mieszkańców i dopominające sobie prawa mieszkańców. Tymczasem, jeśli mu ma administratora, to on sobie odwraca w ta strona, krzepta do władzy i to, co władza jemu godo na uchłe, to on musi przekazywać mieszkańców, a mieszkańcowie nie mają w tym ni żadnej podmiotowości, nie mają prawa do łebaleni, takiego administratora, do pokazania w następnej kadencji, że oni chcą zmianów. Oni takich prawów prosto nie mają. Tu ta zmiana jest fundamentalna. Ja by rzekł, że europejska cywilizacja to są snyzi monumentalne katedry. Widzało architektura, elżbietański teatr, genialny kompozytorowie, snyzio, peśno literatura, ale nade wszystko Okcydent, zopadno cywilizacja, to jest samorząd, to jest to, że mieszkańcowie zrzesiwają się, żeby biodkływać o swoje prawa i żeby być w dyskusję z władzą, a nie być masą, która na tej władzy podduno i że ta masa tako samo będzie w tym miejscu, w tamtej wsi i tak dalej i władza może sobie ich przenasiać jak chce. Taci myślenie o obywatelach powstało prawie w cywilizacji Zapadu. Ja mu wziął do autorów takich lewicowych dbów, że Zapad odpowiada za kolonializm i jest taki zły. To znaczy, ja rozumiem, kolonializm był bardzo zły w bardzo wielu aspektach i to musi podsztrichnąć, ale ta krytyka, jeśli ona nas sprowadza do tego, że uznało się, że Zapad to jest immanentny zło, które no prosto musi wykorzenić, no to tu pewnie jesteśmy pomylony, bo no, choćby to, że Zapad ma ta słowa, które nas ukształtowała w wstrzydnych stolecach, kiedy powstawały uniwersytety, w tych niby cennych wiekach powstawały uniwersytety, a tam debatę na przykład w oksfordzkim formacie, to wszystko to jest tyś spodkłewizna Zapadu i są fakt, że my dzisiaj możemy tak krytycznie gadać o tym, co robi władza, tyś je temu, że my jesteśmy Zapada. Ale to lewicowcowie, tymczasem takim paradoksem jest to, że te antyzapadne nastroje teraz mają prawicowcowie, które często są identyfikują z takimi patriotycznymi idejami i by mieli bronić naszej cywilizacji, a tymczasem oni z tęskniączką wzyrają na Rosję, na Chiny, bo uznawają, że my tu nie potrzebno zajmujemy się takimi sprawami, jak mają wezrzeć no krantci do budlów, że my jesteśmy tak moralno upadły, a tam to jest wszystko dobrze. No i jakby widzimy jedna zależność, to znaczy tak jak w czasach zimnej wojny wiele lewicowych publicystów bało zanależnych od ZSRR, tak dzisiaj wiemy skąd idą te antyzapadne hasła, które prawie bardzo często rozmaite konserwatywne środowiska, ale nie wszyscy prezentują. I o tym my musimy pamiętać, że Zapad jest podatny na taci ataci, bo prosto Zapad
Mo tako młec i słabost równociasno, że me dopuściwo me rozmaity głosy. Że prawie ta debata, która jest charakterystyczna dla zapadu, wytworzyła taką możliwość, że cezy młece, cezy kraje mogą swoją narrację sprzedawać kol nas, mogą do niej zachęcywać, mogą brać udział w debacie. Ale my z naszymi zapadnymi hasłami nie możemy tak sobie idź i gadać Chińczykom czy Ruskom, jak wezdzie ta nasza perspektywa i tak dalej, bo to by się skończyło w jakiejś sztrofnej kolonie. I tu jest ta asymetria, że oni mogą, my nie możemy. Że kol nas można skrytykować nasz rząd i wskazać, że ich rząd jest lepszy, kol nich, tak coś nie jest tak lekko dopuszczalny. No i stąd jest ta asymetria, no ale to jest też nasza młec. Ta welnota, to dążenie do prawdy przez debata, to jest prawie coś, co jest naszą młecą. I my widzimy na przykład, że Zapad robi wiele złego i też bardzo często taci ledze jak choćby Dugin wskazywają, że Zapad jest po prostu od swojego drżenia zły, bo dopuściło do takich rzeczy, jak na przykład ostatnio głośno pogłercha z Westrowa Epsteina. Oni to wskazywają, że to, co mogło wydarzyć bluz na Zapadzie. Że taci straszne rzeczy, żeby robić człowiekowi dredzi mu to, co bluz na Zapadzie mogło zdarzyć z tych zepsetych elitów. A ja by rzekł, że bluz na Zapadzie taci rzeczy mogą być nagłośnione. Bluz na Zapadzie mogło dojść do tego, że taci światowi elite mogły być poddane krytyce, mogły być pokazane ich procedery, ich myłcieni na temat tych procederów przez niezależnych gazetników, którzy nie kończą wylatywające przez łekna, albo nie spędzają 20 lat na Syberię. To, co mogło wydarzyć bluz w cywilizację, w której tyłet dołu mogą inicjować rzeczy, a nie bluz bez podległy centralne władze. To jest może marno pociecha do ofiarów tego, co się działo w Zrzesie z pogłerchą Epsteina, ale musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy my sobie wyobrażamy, że jakieś gazetnice by szlachujące rzeczy zrobili w Rosji, w Chinach, bez konsekwencji. Wiemy, że jak choćby Nawalny krytykował rozmaite korupcyjne rzeczy, które może aż tak nas nie burzą, jak to, co sadzało, to on ju baro lechłe skończył. I to pokazywał nam Macimie Zapad. Podrechowywające welnota słowa to jest łudba cywilizacji Zapadu. I to, co ja godą, to nie jest kolonializm. To jest fakt. My mamy rozmaite fele w tej welnoce słowa, ale my jesteśmy w tym no lepsi. Wiedno jak jakiś ruści publicysta pisze na portalu X, że jakieś tam regulacje unijne tykające się z nowych mediów to jest atak na welnota słowa, to sygnie go spytać, a z jakiego VPN-u ty to piszesz? Bo kol was cały portal X jest nielegalny. Tak? Ty bronisz welnotę słowa? I podrechowywające całość, czym jest opadno cywilizacja? To jest snyżo literatura, to jest snyżo architektura, to jest muzyka, ale nade wszystko to są te miliony oddolnych decyzjów, ledzy, które się zrzesiwają w gildie, w klosztorze, w NGO-se, w OPP, które próbują zmieniwać i zmieniwają świat w kółse. To nie jest tak monumentalne jak budacja chińskiego muru. Ale pod chińskim mura leżą setki tysięcy trupów, które zginęły w miono ambicje imperatora. A kol nas mamy tysiące małych decyzji w tych ledzi, które jakimś ceda nie są chaosa, ale pulsującym organizma. I pytanie, czy my co chcemy łabudzać w świecie, gdzie to wszystko zniko? Gdzie my nie mamy żadnego cesku na to, kto rządzi, że jak my idziemy do urzędnika, to nie temu, żeby on nas reprezentował przed centralną władzą, ale on reprezentuje ta centralna władza i może nas zgnoić. Czy my chcemy żyć w świecie, w którym
nie ma prawa do krytyci, czy może chcemy żyć w tym świecie, gdzie jesteśmy może umańczony tą derchną debatą, gdzie my musimy wziąć swój kawel w swoje ręce i gdzie my musimy często sobie przebyciwać, że my tyśmy mamy prawa, bo jeżeli nie będziemy przebociwele, to prawa tracimy. Ale w cywilizacjach, które nawet tworzyła nożandła do tego, żeby my, jak no te samostojne jednostki, ale też po wspólnotę ziele. Jeżeli te są utożsamiwość z cywilizacją zapadu, to czym to jest dzisiaj? Dzisiaj to jest człowieka, który nie zaangażowany w NGO-se. Dzisiaj to się przejawia przez to, że te próbujesz swoja mylowo spłelezna jako z łaziewic, jako z uprawic. To je prawie spodkłewizna Okcydentu. Zbudowano w bardzo ciężkich czasach, po upadku rzymskiego imperium, kiedy ty ledze wiedzą, że albo my się zrzesimy, albo nas rozjadą na kłeniach barbarzyńcowie. I zdecydowali budować czasem murę, czasem muestę, ale to wszystko robili dzięki temu, że rozmiele się dogadać, rozmiele posiekać za wspólnymi znankami i zrozumiele swoja młec. Młec, który może sobie procem stawić tyranię. Tego nie wytworzyła ani źródło, ani cywilizacja. I to tyle na dzisiaj, a ja rocia do dyskusji na ta tema w komentarzach, dawaj paja w górę, a jeżeli chcesz wesprzeć rozwój naszego kanału, to koniecznie zazdrzytyś na Patronite. Bóg zapłać, do ucieczki, do ustrzeni. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.